Ensemble, vivons le bonheur d'Algérie. Ensemble, apprécions les couleurs d'Algérie. Le soleil des merveilles du pays, un réveil de fraîcheur et de vie. Ensemble. Bien le bonjour, mesdames, messieurs, très heureux de vous retrouver encore une fois chaque mercredi à partir de Constantine pour un bonjour d'Algérie. Eh bien, cette fois-ci, c'est vrai que nous avons coupé ce bonjour d'Algérie partagé en deux moitiés. La première moitié, on va parler d'artisanat, de travaux manuels et de ce que ça donne comme produit, justement, qui pourrait probablement faire l'objet d'un intérêt, non pas seulement des citoyens algériens, mais peut-être hors frontières. Donc c'est pour ça qu'on est en train un peu d'encourager ces travaux manuels, cet artisanat bien local. Alors nous allons parler bien sûr d'épouvantail, mais aussi eh bien, de savon, de tout ce qui est bio, de tout ce qui est fait manuellement pour l'esthétique de la femme avec Yasmine Khaled, mais aussi avec Bendelmi El Batoul. Ça, c'est dans un premier temps. Dans un deuxième temps, eh bien, nous allons parler, puisque hier, c'était la journée de l'artiste, et puis en hommage à Ali Maachi, Allah yarhamou, grand artiste algérien. Puis, donc, on fête chaque année, le 8 juin, l'artiste en Algérie, mais aussi, eh bien, nous avons invité le doyen des artistes de théâtre, dramaturge à Constantine. Il s'agit d'Abdallah Hamlaoui qui va nous rejoindre dans quelques instants pour justement parler un peu de la situation de l'artiste, de tout ce qui se fait à notre niveau en matière d'art et de littérature. Voilà, tout ce programme est bien concocté, bien sûr, par toute l'équipe de la station régionale de Constantine qui va commencer dans quelques instants, mais après une petite balade en version Chabi, Mohamed Hamdi qui chante Constantine, écrite par Nordin Derwish. قسمتينا نار هكذا ترى قلبي محير، فكرت ايام الصغر توحشت القعدات، ياك باب القنطرة عدات عمري المخير، الله يرحم حبابنا وجميع اللي مات. عش النسور كي بدات افريقي اسمار، دور سياج بالقصر وجعل له فتحات، كيرت نسري من نوات كنعان وبربار، خلي سيلين تعيد لك سر الحكايات. قصرتنا كبرات باباها قدر، هاد الربوة العالية فيها ذكريات، قال الصراع مية وفات قرطاج تدمر، قال التاريخ قرطة ذاقت الويلات. جا قسطنطين هاجات ومضات المحضر، لبست التاج ناسها ملوك وسادات، عادلها مجدها ضوات والاسم تغير، بعد الرومان واندال جاو البشوات، قسمتينا نار هكذا تراه قلبي محير، تفكرت ايام الصغر توحشت القعدات، ياك باب القنطرة دات عمري المخير. الله يرحم حبابنا وجميع اللي مات. سيرت آيات حفة الوطن، آيات الفن ظاهرة، آيات الفن ظاهرة. سبعة جسور سبعة بيبان، فيها السوار دايرة، فيها السوار دايرة. من بير ما مشالو إنسان، ثلاثة وديان سايرة، ثلاثة وديان سايرة. وردة جميلة في وسط بستان، منها الزهر غايرة، منها الزهر غايرة. سالوتي ديسيوم جات الوفود تبشر، دين الإسلام يا سلام خير الديانات. شهرت إسلامها بكات دينار تأثر، يا عقبة قوم يا إمام ارفع الرايات. رفعت يديها دعات مولانا يغفر، لبست قنطورة الحيا قامت للصلاة. يا ابن النصير نبغي النجاة، ادعوا للعسكر. طارق الصبانية مشى يعمل فتوحات، بعد الفتوح الشعلة طفات الغرب تنكر. قرعوا طبول الصليب داروا هجمات، سقطت غرناطة فتات وعبد الله. Très beau paysage, on ne se lasse pas de voir les belles images de Constantine, avec la belle voix de Cheikh Hamdi Mohamed qui chante Constantine à sa manière, avec l'air chabi, le genre chabi. Et puis ça fait, c'est vrai que beaucoup de gens pensent que nous n'avons que le malouf, et bien non, nous avons encore des cheikhs de chabi. Mais ce n'est pas le thème de notre propos. Nous allons parler d'artisanat et de travaux manuels. D'abord avec, eh bien, on va commencer avec Yasmine. Yasmine Khaled, marhaba bik, merci d'être là. Je vous en prie. Merci de m'avoir invitée à cette émission. C'est la moindre des choses. Voilà. Donc, Bon, présentez-nous sommairement, hein, ce que, mais non, voilà, le deuxième invité qui est Bendil Mil Batoul, نساولك مريم. Je le dis toujours. Marhaba bik. Merci. Bonjour d'abord. Je suis ravie d'être parmi vous. Ben, le plaisir est pour nous parce que d'abord, vous faites quelque chose de très rare, Merci. Qui n'est pas commune. On va en parler tout au long de cette première partie d'émission. On laisse la jeune fille. لما نبداو باش نحي لها le trac، خليوها باش خليوها هي الساعه. On va commencer avec Bendelmi El Batoul qui fait alors quelque chose qui est particulier, c'est les éventails. Ouais. Alors pourquoi avoir choisi d'abord l'éventail en tant que... L'éventail, c'est toute une histoire. D'abord, je suis créatrice d'éventail. Bon, fait main. Manuellement, pur constantinois. Je suis née dans une famille, là où il y a ma mère, elle est couturière. Et ma grand-mère, elle est de souche, elle faisait des srabs, elle faisait des boîtes à bijoux, elle faisait tout ça manuellement. J'ai inspiré ça. Au fil du temps, je me suis dit, pourquoi pas, prochainement, j'aurais fait ce qu'elle voulait, ce qu'elle faisait hier. Donc, j'ai fait ma petite recherche, voilà. درت عليها un diplôme باش. Ah, vous êtes diplômée dans la fabrication d'éventails. Oui, je suis diplômée. Donc, non, mais pourquoi avoir pensé à l'éventail? Parce qu'en général, c'est un prestige, voilà. Pour la femme, من عهد البيات. J'ai vu les photos باللي بكري كان الباي تاع بكري كان يهز الوحده تاع الريش. Oui. Comme on a là, un accessoire. Voilà, comme on a là, c'est, je prends. Bon, là, c'est vraiment, ça fait style. Voilà, bien sûr, c'est un style تاع البيات. D'accord. Voilà. Il y a même تاع الفتلة تبع القندورة الفرقاني. D'accord. J'ai fait la touche نتاع قندورة القطيفه، فيها اللويزه، مرشوقه باللويز، درت l'éventail فيها اللويز، فيها مكبسه بالنحاس. Très bien. فيها الصمعه تاع القندوره. Comme ça, ah, je vais montrer خير هذه. Voilà. J'ai rajouté le miroir parce que la femme, elle est toujours attirée par le miroir. هذا واش اللي attiré هم في l'éventail. Ça va. C'est qu'il y a un miroir bah, pour le maquillage. Voilà, c'est tout à fait normal. وعلى العين ثاني، العروسه كي تصدر لازمها، يقول لك باه تنحي العين تحط لها المرايه. Donc j'ai rajouté le miroir. Très bien. Ça, c'est quand même, on va dire, moi je connais pas beaucoup de gens qui font ça. Non, je suis la seule à l'Est. Je suis la seule à l'Est, justement. J'ai créé ça. Ils ont aimé. D'accord. J'ai fait mon petit atelier, justement. Très bien. Il faut dire que vous travaillez sur commande, vous ne faites pas. Bien sûr, non, je fais ça sur commande. Suivant la commande, suivant la couleur, suivant la forme, tout dépend de la cliente, ce qu'elle veut. Et en plus, c'est qu'il faut dire que ça va, c'est par rapport à la gandoura. Bien sûr, c'est tout à fait normal. Il y a la gandoura Bordeaux, Bordeaux, ça marche trop parce que حنا معروفين بقندورة الفرقاني عنابي. مخدومة بالفتلة. مرشوقة باللويز، j'ai fait اللويزة. مخدومة بالفتلة، suivant القندورة كيف تكون مرشومة. À la demande de la cliente. القندورة تاعها كيف تكون مرشومة نخدمها لها. بدير l'assortiment تكمل l'assortiment تاع la tenue تاعها. En tout cas, c'est quelque chose de particulier qu'on n'a pas l'habitude de voir. Bon, c'est bien d'avoir pensé à, je sais pas, ça, c'est. C'est nouveau, c'est voilà. Prestige, c'est. Voilà. N'en déplaise à notre ingénieur de son, mais bon, on va faire un peu le geste. معليش ندخلوها بالريح معليش. كبسه bien sûr بالنحاس. Puis ça c'est, je sais pas, je vais montrer aussi. Voilà. Un très beau travail. اه ياسمين هضرت هيا الحمد لله. Alors Yasmine, un avis, allez, une jeune fille qui voit ça, واش تقولي فيها بصح d'abord? Moi, j'ai voulu acheter tout ça. لكش بزاف, il faut choisir une ou deux seulement. Et alors, un mot sur ça, واش تقولي فيهم? Bon, j'adore la couleur, j'adore la présentation, même parce que j'étais avec elle dans une exposition. Très Donc bien. j'ai tellement adoré l'exposition de ces produits. Et même, elle sait bien comment choisir les couleurs. C'est vrai qu'il y a un mariage de couleurs artistique qui est assez beau et C'est un don, c'est un. Je sais pas moi. C'est un travail artistique. Mais est-ce que c'est difficile? Bon, Justement, je prends ça pour faire une seule. Combien Je de prends temps? 2 jours. 2 jours. Deux quand jours même. pour prendre. Voilà. Il faut mettre le bâton avec de la colle, il faut mettre le tissu, ou le tissage, c'est le fait là à la main. C'est tout un tralala. Et est-ce que, bon, le modèle, est-ce que c'est, par exemple, la cliente choisit ce genre, ou est-ce que vous lui proposez? Non, je ne propose pas. J'ai ma page de Facebook. Très J'ai bien. lancé ça dans une page de Facebook, d'Instagram. يدخلوا la page ويشوفوا ويخيروا suivant la couleur تاع القنادر تاعهم. كاينين même des tissus تاع القنادر تاعهم يقعدوا يجيبوا لي نخدم لهم بهم pour faire l'assortiment. Très bien. C'est tout. Donc on va dire que c'est à la demande de la cliente Bien qui sûr, bien est là. sûr. Et la particularité, c'est que vous n'avez pas de magasin, vous vendez Non, online. je fais ça, voilà, je vends online et je fais ça chez moi. J'ai fait un petit atelier chez moi. Très bien. Et je me suis lancée في les Facebook, l'Instagram. وصبت الطلبات بزاف عليها، ça va الحمد لله. الحمد لله. ربي ان شاء الله au fil du temps je vais نكبر. ماذا بيا عندي حوايج بزاف في راسي، les pochettes par exemple, je faisais des pochettes assorties. J'allais le dire, il manque les pochettes. J'ai fait des écharpes assorties تاني. اللي تحب تكمل le coffret à bijoux تاني. انا ma grand-mère, elle faisait des srabs à la main. كنت ندير معاها تاني. Prochainement, il y aura de nouveau. Ça veut dire que c'est pas l'ambition qui manque. Voilà. Yasmine, c'est bien, moi j'ai aimé l'accessoire qui vous va le mieux, qui va avec vous, c'est le miroir. Le miroir. Oui, j'aime bien. Le miroir, c'est bien, c'est discret comme ça pour voir est-ce que le maquillage c'est de même. Alors, vous, par contre, c'est un autre parcours, il, hein, faut dire. Oui, c'est vrai. Vous faites autre chose d'abord. Qu'est-ce que vous faites? Présentez-nous vos produits à peu près. Bon, moi, je fabrique des savons et même des bougies. Mais je concentre surtout sur le côté artistique parce que j'aime bien l'art. Ah oui, il y a un côté artistique dans ce que vous faites, parce que c'est Oui, bien sûr. Donc, j'aime bien mélanger l'art avec ce que j'ai appris quand j'étais petite. Parce que j'ai grandi dans un milieu où j'étais entourée par tout ce qui est bénéfique, tout ce qui est naturel. Alors, je vais dire seulement que votre grand-père était herboriste, hein, votre grand-père que c'est je vrai. Connaissais et qui était, quand j'étais à la radio, il était souvent à nos côtés, il animait même une émission en tant qu'herboriste. Donc, et c'est dans la lignée, donc vous êtes venu comme ça dans le métier. Oui, c'est vrai. Donc, j'ai juste voulu, comment dire, combiner entre ce que j'aime et ce que j'ai appris quand j'étais petite. Surtout que j'étais toujours en contact avec les plantes. Et j'ai toujours aimé leur couleur et leur senteur. Donc j'ai voulu faire quelque chose de ça. Alors, il faut dire que vos produits sont fabriqués d'une manière artisanale, Oui, donc bien sûr, manuelle. Voilà. Ça vous prend beaucoup sont de temps, apparemment. Oui, bien sûr. Parfois, ça me demande beaucoup de temps. Je vous montre. Vous savez ce qu'on va faire? Vous allez me passer les produits. Moi, je vais les présenter parce que moi, j'ai une caméra. Merci de faire passer. Voilà. Et vous allez nous expliquer. Bon, ça, c'est un savon. Oui, c'est un savon. Ça ressemble à une tarte aux fraises. Oui, c'est vrai. C'est ça? Je ne me trompe pas? Oh, oui, c'est vrai. Très bien. Voilà. Ça, c'est un savon? C'est une création? Oui, c'est une création. C'est ma propre création. Donc, Ah, là, on sent l'influence de la pâtisserie quand même. Oui, bien Regardez, sûr. là. J'aime bien la pâtisserie. Gourmandise. C'est la gourmandise. Bon, voilà. Donc, je ne sais pas si on peut voir. Voilà, c'est deux gâteaux qui sont en forme de, enfin, deux savons, pardon. Donc, c'est ça. Donc, et vous faites, il faut dire que c'est des produits bio. Oui, voilà. bien sûr, c'est des produits bio. C'est très tendance en ce moment, hein. Oui, j'ai juste voulu combiner entre le bio et l'art. Et là, mais il y a aussi, bon, ben, ça, c'est toujours des savons. Ça, je ne sais pas ce que c'est. C'est une bombe de bain. Elle a l'effet effervescent. C'est pour relaxer le corps et relaxer les muscles. Et c'est fait à partir de quoi? Quand on dit bio, bon, c'est fait avec des plantes, c'est fait Oui, avec des c'est produits. fait avec des plantes, avec des produits naturels, Très bien. comme les huiles végétales, comme les beurres, beurre de karité, beurre de cacao, etc. Et Et on a puis- beaucoup de produits naturels. Ça, c'est quoi? C'est un citron, ce soir? Ah, Inversé, oui. Ah, d'accord. J'arrive pas à voir. C'est une bougie. Là, c'est une bougie. Bon, on a reconnu parce que bon, il y a la ficelle, c'est vrai que voilà. Une bougie en forme de tartelette Oui, c'est au vrai. chocolat. Je travaille avec la cire d'abeille pour assurer que le produit est 100% bio. Très bien. Je n'utilise pas la paraffine ou bien d'autres cires. Pas de produits synthétiques, mais voilà, très bien, très très bien. Et là, bon, ça donne aussi autre chose. Ça, ce sont des. Bon, ça, c'est un savon et ça, c'est une bougie. Bougie, oui, bien sûr. C'est pour que, eh bien, on puisse. Voilà, très bien. Et la particularité, c'est que vous aussi, vous vendez online. Oui, c'est vrai. Ça, c'est des fondants. C'est des bonbons, ça? Non, c'est des fondants. C'est des fondants. Ils sont fabriqués à la cire d'abeille aussi. Et avec les huiles essentielles. Et ça parfume. C'est un désodorisant naturel. Ah. C'est désodorisant. Je crois que je vais m'y perdre, moi. Il y en a tellement. Non, mais je voulais qu'on montre parce que c'est très beau à voir. Ça, je ne sais pas ce que c'est. C'est un savon Très bien. Fabriqué avec دم الغزال. C'est marocain. دم الغزال. Et c'est quoi? C'est une plante. C'est un savon anti-tache. Donc, ça aide à éliminer. Anti-tache brune. Oui, ça? C'est vrai, anti-tache brune. Ça aide à éclaircir la peau. À éclaircir la peau. Non, mais c'est bien. Il a un effet magique, Elle a fait l'effet celui-là. Magique. Bon, je le garde. Parce que c'est magique, d'accord. Et puis là, voilà, il faut dire que c'est des produits d'autres. Voilà, c'est juste pour montrer ce que vous faites. C'est un parfum pour corps, fabriqué avec les gousses de vanille. Naturel. Oui, c'est naturel. Et les huiles aussi. Donc, Voilà. Alors, vous, vous aussi, vous travaillez sur commande ou vous oui, faites, bien vous sûr. Bon, présentez j'ai vos commencé produits mon travail en ligne. Ça fait 3 ans, en 2018. Donc, au début, c'était pas facile. Bah, les débuts ne sont jamais C'est faciles. pas facile. Parce que tout le monde ne fait, parce que les gens ne font pas confiance. C'est une question de gain de confiance. Oui. Mais après, quand ils prennent des produits, ils commençaient à aimer mes produits. Donc, le début était vraiment très difficile pour moi. Surtout quand on n'a pas fait d'études. Alors, vous avez fait des études autres, hein. Vous avez un master en littérature anglaise. Anglaise. Oui, c'est vrai. C'est autre chose. Mais j'ai fait une formation quand même. Ah, d'accord. Ah, bien sûr. Non, mais je veux dire que quand on a fait quand même 5 années d'études dans la littérature anglaise, se retrouver à fabriquer des savons. J'ai toujours aimé fabriquer les savons, fabriquer Là, c'est la passion. Oui, fabriquer les bougies, mais j'avais pas le temps. Parce que C'est vrai, avec les études, avec on n'a les pas études, j'avais pas le temps. Donc, quand j'ai terminé mes études, Et sincèrement, qu'est-ce qui je me vous a suis dit pourquoi pas, non? Qu'est-ce qui vous a encouragé à fabriquer, à vous lancer dans ce métier artisanal qu'est la fabrication de poissons? J'ai souffert de des savon, produits pardon. Chimiques. Hein? Vous vouliez éviter tout ce qui est chimique? Oui, c'est vrai, parce que j'ai une peau sensible. Donc j'ai voulu faire quelque chose de bio pour aider les gens à consommer tout ce qui est naturel, tout ce qui est Comme le faisait votre grand-père. Oui, c'est vrai. Voilà, c'est consommer naturel. Voilà, mais c'est vrai que quand on est dans une lignée d'herboristes, de tout ce qui est naturel, on prend un peu l'essence, on est dans l'ambiance qui prévaut dans la famille. Bon, C'est vrai. J'étais toujours en contact avec les plantes. Parce qu'on triait les plantes quand on faisait Vous faisiez des mariages de plantes, enfin, c'est ça, hein, c'est à peu près, ça commence comme ça, je pense, Oui, hein. ça. C'est des essais. C'est bien quand on est son propre cobaye. تجربي في روحك بعد. C'est vrai. Non, mais c'est vrai que ça aide. Oui. Alors finalement, après, bon, et les débuts, bon, ça a été difficile, mais après, maintenant, qu'est-ce qui vous rassure? Est-ce que vous êtes encouragé? Les gens vous appellent, vous demandent, c'est les commandes? Qu'est-ce qui? Avant tout, il faut aimer ce Bah qu'on oui, si fait. on aime, si on n'aime pas, c'est difficile. Même s'il n'y a pas d'encouragement, je vais continuer à faire ça. Parce que j'aime ça, tout simplement. Très bien, c'est ce qu'il faut. Il faut être C'est ma tenace. passion. Voilà, il faut être tenace. C'est ma passion. Allez, je vais vous laisser vous reposer. Je vais vous offrir une chanson bien de chez nous, en hommage à un grand artiste qui est Mohamed Chérif Zahrour. Il est Et connu. C'est toujours un plaisir de l'écouter. Juste le Bien temps de sûr. Vous reposer. تنحيو شوية تنحى شوية trac ولا مازال؟ Ah, non. مازال. هيا d'accord, on écoute la chanson بعد نوليو. صلوا على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد الهاشمي يا مرشدي. بسم الإله نبدأ النظام، سبحانه هو السلام، مصليا على الإمام سيدنا محمد، مصليا على الإمام سيدنا محمد. لما ولد الهاشمي شاع الضياء في الأكامي، فرحت جميع الأنام سيدنا محمد، صلت جميع الأنام سيدنا محمد. Voilà, je me suis trompé en annonçant Chérif Zarour, ça sera après, mais c'est Morad Laïb accompagné d'une troupe turque. Là, c'était Passerelle. C'était une expérience quand même unique avec un chanteur constantinois et une troupe musicale turque. Et puis j'espère qu'on aura d'autres expériences comme ça. Voilà, nous allons continuer à parler d'abord, eh bien, on parlait de savon, de glycérine, de tout ce qui est bio, n'est-ce pas Yasmine? Oui, bien sûr. Hein? Qu'est-ce que l'on n'a pas? Moi, je vous avais donné la boîte, moi j'ai pris pêle-mêle, mais... Vous avez oublié ça, ce savon. C'est quoi? C'est un savon à la glycérine. D'accord. Bon, la glycérine, elle est parfaite pour... Pour la peau. Oui, pour la peau. Surtout pour l'hydratation. D'accord. Et c'est le bon accompagnant pour le nettoyage, de nettoyage. Alors, il aide à nettoyer la peau. Qu'est-ce qui marche le plus? Qu'est-ce qu'on vous demande le plus? Qu'est-ce qui est le plus demandé dans vos produits? C'est les savons. Les savons quand même. Oui, c'est les savons. Tout simplement parce que mes clients disent que mes savons sont très bénéfiques. Et... Mais allez, pour la pub, c'est pas un problème. Nous, on encourage l'artisanat, mais allez. Oui, mais il y a beaucoup de gens qui font... C'est vrai que vous n'êtes pas la seule. La concurrence, elle est rude dans ce domaine. Bien sûr. Hein? Oui, et il y a beaucoup de gens qui font de beaux travail. Vous arrivez quand même à faire votre place dans ce... Ça va, ça va, ça marche. Ça marche. Oui, ça va. Mais est-ce que vous pensez, par exemple, à agrandir, oui, bien sûr. À aller peut-être une boutique, je ne sais pas. Pourquoi pas, non? Pour l'instant, c'est online, on vous contacte et puis vous fabriquez, puis voilà, c'est... Voilà, non, concernant les savons, je les fabrique après... Ah, vous mettez en vente, ça, oui. Vous ne prenez pas de commande, si, par Parce exemple. que le savon prend plus... Bon, il dit un mois. Un mois? باه يشيحوا. Ah, d'accord. باه يشيحوا. Donc, نستناهم أنا un mois. Et après نقيس لهم le pH تاعهم باه نشوف est-ce que يصلحوا la peau ما يصلحوش la peau، ومن بعد نقدر نخرجهم، ما نجربهم عليا ومن بعد نخرجهم. J'ai dit, vous êtes votre propre cobaye. Donc c'est ça. Eh, mais c'est comme ça donc. Mais c'est dur le processus, enfin le process de fabrication, il est lent Bien quand sûr. même. Eh, ça prend du temps. Et tous les produits sont bio, Oui, bien sûr. Je travaille avec des matières premières bio. Et avec la concurrence, ça va? Parce que كاين بزاف, moi j'en ai vu, il y en a beaucoup qui fabriquent des produits bio, que ce soit crème, que ce soit savon, que ce soit Bon, concernant la concurrence, moi je suis la seule concurrente de moi-même. D'accord, et comment? Expliquez-nous. Parce que je suis une fille, comment dire, ambitieuse. Donc, toujours نحب نكون خير من اللي كنت قبل. D'accord. Vous vous améliorez au fur et à mesure. Très bien. Donc, Très bien. ما نبقاش نقول هذيك واش دارت، هذيك واش ما دارتش. Non. J'aimerais bien يعني انايا نديفلوبي روحي. Ouais. Sinon, ساعة ساعة نشري malgré عندي les savons. Mais هكاك j'achète quelques savons من عند les autres Les concurrents. Artisans, oui. D'accord. باه pour les encourager. D'abord, c'est pour encourager. Oui. Ça, c'est bien. Encourager la production locale. Oui, c'est vrai. D'accord. Mais en même temps, pour voir ce que font les concurrents. Hein, il y a un peu d'espionnage. Et ça va. Et ça va. الحمد لله. الحمد لله. الحمد Et, لله. El Batoul Ben Dilmi, qui nous fabrique les éventails. Qu'est-ce que vous pensez des produits comme ça, J'ai sincèrement? Trop adoré, j'ai trop aimé ce qu'elle faisait. Vous ne connaissiez pas auparavant, vous l'avez Non, je découvert la connaissais pas. أنا عرفتها récemment في l'expo هذه اللي درنا مع بعضنا. الله يبارك عليها، ما شاء الله. Merci. Il y avait trois, هي la quatrième ومحطوطه في بلاصه ما تبانش. خباوها شويه. خباوها، بصح الله يبارك عليها ما شاء الله. J'en ai vu، عدت نقول لها بالك ça c'est inné, c'est pas donné، الشيء هذا في عروقك، رايحين جايين عليها، الله يبارك. Elle avait une clientèle atroce، الله يبارك عليها. لا لا. الحمد لله، والله ما شاء الله. قلت لها la prochaine fois j'aurais aimé تكوني معايا ثاني، ma clientèle تديها ولا la clientèle تاعها تجيبها لك. تتبادلوا، ça c'est bien l'échange. L'échange de, voilà. Très bien. Pourquoi pas ne pas vendre l'éventail avec Oui, pourquoi pas, non. Voilà. Et puis comme On fait des packs pour voilà, comme la dame pour fabrique offrir, pour offrir. voilà. Ce sont des choses pour offrir. هذه هي. Une très bonne idée. Ouais. Très bonne idée. Justement, Faudra me Jenny- payer pour l'idée, parce que les idées, ça se paye. Ça se paye. Allez, allez. Non, mais sincèrement. Alors, là, je reviens, je vais vous montrer d'autres modèles de Madame Bendelmi. Là, je ne reconnais pas le modèle. Est-ce que c'est ancien? Non, oui, justement, c'est ancien. عاد البيات هما اللي كانوا يديروا تاع الريش. Très bien. درت نتاع الفتله parce que ça fait partie de notre patrimoine constantinois. Et ça, c'est des plumes de paon? Ah oui, ce sont des plumes de paon. Voilà. Et montrer. Et on en trouve dans le marché? Justement, ما نلقاهمش. Ah, d'accord. Sur commande وما كانش. C'est difficile، نجيب فيهم من وهران ومن Alger. D'accord. C'est très cher. Et c'est très cher en plus. Donc, un éventail comme ça doit والله je les coûter. نقول لك في متناول الجميع. شغل انايا c'est un plaisir de faire ça. باش نقول لك نزيد في le prix، ما يديوهمش du prix طالع، ندير ال prix raisonnable, normal. D'ailleurs, des clientèles, une clientèle تقول لي sont pas des prix اللي قاعده ديري فيهم، mais juste pour satisfaire des gens, c'est tout. Mais quand même, il faut dire que tout travail manuel est là. Voilà. Je montre aussi votre. Bon, ça, on a un modèle, on l'a déjà vu. Là, par contre. هذا تاع المجبود اللي في يدك. Non, c'est pas pareil, l'autre c'est بالفتله، هذا تاع المجبود. Vous savez, moi, je fais pas la différence. Moi, c'est tout à fait normal. ماشي كيما المراه كيما. Mais bon. Non, suivant la rouge هذيك. Là, la rouge, c'est moderne. Suivant دركا كلشي ولا moderne، دركا كيما القنادر تاع القطعه ولا الموديل الجديد هذا تاع القطعه، j'ai changé، بدلت le style، وليت ندير هادو suivant la demande تاع la cliente واش تحب. C'est complètement différente des autres. Ça, c'est autre chose. Ça, c'est moderne, ça, c'est berbère. Et là, C'est berbère. Voilà, c'est berbère avec des motifs et des couleurs. C'est الخلالة تاعها معروفة. Bien de chez nous. Bien sûr, c'est tout à fait normal. Comme quoi que vous ne faites pas seulement tout ce qui est constantinois, Non, mais je fais tout. Voilà, là, c'est la preuve que vous êtes en train de vous développer, de vous moderniser. C'est tout à fait normal. Voilà. Je faisais le berbère, تاع الريش نعام، تاع الفتلة، المجبود، suivant la commande de la clientèle. واش تحب نخدم لها. Et ça va, ça marche, les clients? الحمد لله. Surtout درك رايحين للصيف, il va faire chaud في العراس, الناس beaucoup ils vont commander. Non, مش على السخانه برك, c'est un prestige. Oui, bien sûr, ça, il faut dire. Ça fait partie de la classe de la femme. C'est un accessoire. Il faut dire que c'est un signe de grande bourgeoisie que d'avoir l'éventail à la main. J'allais te le dire, c'est un prestige. Mais est-ce que tout le monde, enfin n'importe qui peut quand même acheter ça? C'est pas, on va pas dire que c'est pas très cher. C'est pas hors de portée des bourses moyennes. في معين كاين يحب يشري, كاين يشوف هذه حاجه عادي ماشي, quoique راهي c'est une histoire, même ما نستعملهاش نديها, كاينين اللي يديوهم comme garniture. C'est vrai que c'est حسبوهم des cadres, ما فهموهمش c'est quoi. من بعد au fil du temps وليت نتفهم فيهم éventail. كاينين قلت كداوهم داروا garniture, قلت لهم كاين au choix, كل هذه واش تحب ديرها, تحدها تحطها فوق السرير تاعها. عندي cliente داتها حطتها فوق الفراش تاعها. C'est vrai que c'est tellement beau qu'on croirait que c'est un tableau. Justement. Alors que oui, c'est un éventail, comme tout accessoire de beauté, on va dire que ça fait partie, ça c'est la prolongation. C'est original en plus. En plus, c'est très très original. Moi, j'ai pas vu ça. On a changé de style. ديما حنا نهدو هذيك يتقفلوا ويتحلوا, ça se casse. درت لهم السلسله justement, درت لهم, ما هدرتلكش على السلسله, درت لهم السلسله. Alors السلسله, oui. السلسله باش parce que الاخرين يطبقوا على le gain de place, ما عندهم كيف يديروا هادو, باش pour ne pas gêner, elle prend la pochette comme ça et عندها السلسله باش تهزها هكذا, elle la gêne pas, c'est tout. Ça, vous avez pensé à tout. Mais moi, ce qui m'a beaucoup plu, c'est bien sûr le miroir. Le miroir, voilà. C'est-à-dire qui fait plaisir, qui fait plaisir à Yasmine. Comme ça. Voilà, le miroir. Et puis, c'est cela, le petit. C'est cela, Louisa. Parce que Louisa qui est là. Oui. بكري كانوا يرشقوا القندور القطيفه باللويز. Mais là, il y a la main de Fatma. ها معليش. قندورة القطيفه مرشوقه باللويز, درت النحاس parce que قسنطينه معروفه بالنحاس. Très bien. درت الصمعه, القندورة القطيفه معروفه بالصمع, الصمعه اللي في l'éventail, la verte, la verte, la première. La verte. Non, la première. Ah, la première. هذه. الصمع تاع القندوره, الصمعه تاع القندوره. الصمعه, c'est ça. Non. C'est ça. هذيك الكاميرا هذيك. Voilà. هذيك يقولها الصمعه تاع القندوره. صح. Voilà, هذيك معروفه قندوره القطيفه بالصمع. D'accord. درت الصمعه, درت اللويزه, درت النحاس, tout ce qui concerne la tradition constantinoise, je l'ai fait في l'éventail. و comme l'éventail عندها une histoire في بلادنا, donc du coup je l'ai fait globalement. Et est-ce qu'on vous contacte hors de frontières ou est-ce que Oui, j'avais عندي des commandes في l'Allemagne et à Paris. Comme les frontières elles sont fermées, j'ai pas pu les envoyer. Et vous faites ça depuis quand? Ça fait très longtemps? Ça fait juillet 2018. Donc c'est très récent, hein, parce que sincèrement, moi je ne connaissais je suis pas. La seule, pardon, je suis la seule à l'Est que je fais ça. Mais au centre et à l'ouest du pays, il y en a? Il n'y a pas. Y a pas. Je suis la seule et la première. Vous êtes la seule sur le territoire national. Voilà, je suis la seule. J'ai décroché mon diplôme, justement. الحمد لله. Allez, je vous montre. Bien sûr. Décroché mon diplôme. Ah, oh. On va le montrer, bien sûr. Bien sûr. Voilà, c'est une qualification. Je ne sais pas si Ismaël il peut nous faire un. هيا سي Ismaël Ben Yaïch, s'il te plaît. Voilà, ça c'est la qualification. J'ai ma carte d'artisante. Voilà. Et est-ce que vous pensez quand même à peut-être agrandir, Bien sûr, bien sûr. faire un atelier? J'aurais aimé que ce sera un atelier. J'ai mon petit atelier chez moi. Très bien. Et j'aurais aimé que ce sera un grand atelier parce que j'ai plein d'idées. Est-ce que vous pensez à enseigner? Justement, ils m'ont proposé d'enseigner. Voilà. Je suis en cours de pensée, دوك نشوف مع روحي. Parce que j'ai trop de commandes, حتى نفرز روحي الساعة ونشوف. Très bien. Ça veut dire que le cahier de charge معمر, لا بس. معمر. الحمد لله. الحمد لله. خمسة الحمد وخمس. لله. هيا خمسة وخمس, ربي يبعد العين. نعيشك. Non, mais c'est bien parce que Parce que c'est l'été, c'est les deux commandes نتاع العرايس دركا, les demandes, c'est عمرك ما صبتش روحي parce que je fais ça seule. Y a pas quelqu'un qui m'aide ولا, je fais ça toute seule. والحبة تحكم يومين. كيما تاع الفتله هذه تحكمني une semaine parce que c'est fait à la main الفتله. المجبود. Faut dire que tout est manuel. Hein, manuel. Ça, tout ce que je suis en train de faire, c'est manuel. Très bien. C'est tout. راك تعرف البنات ما يحبوش, عندهم القرايه تاعهم, نقول لهم ارميو يديكم باش نهار prochainement كيما دارت ma, كنت انايا نرمي عيني مع ma grand-mère. Bien sûr. كانت دير سخابات نرمي يدي معاها, au fil du temps j'ai découvert الشيء هذا فيا انا, ما حبيتش نخبيه, je l'ai découvert. Bah, c'est bien. Et ça serait bien aussi de peut-être bien de l'enseigner. C'est Et tout. À d'autres, peut-être Bien des sûr, petites bien sûr, formations. باش le patrimoine تاعنا, il se cache pas. J'aimerais bien le découvrir. نبينو باش ما يموتش. L'artisanat تاعنا ما تنحرفش، حبيتها تبان. Parce que à chaque fois تجي une cliente تقول لي هذه تاع تونس. Non, c'est pas تاع تونس. C'est pas tunisien, c'est algérien. حنايا هذه حكايه، هذه c'est toute une histoire. Oui, bien sûr, L'éventail, c'est toute une l'éventail, histoire, il faut pas la cacher. هذه شينا حنا وشوا l'artisanat تاعنا. كاينين les artisanes ما يحبوش يديكوفريو. انا avant de faire ça قريت عليها حكايات. Bien sûr, حكايات, j'ai voilà. vu des Vous avez fait des recherches, ce Bien n'est sûr, pas c'est tout à fait fortuit, ce normal. n'est pas باش un باسيت hasard. باش درت تاع الريش، زدت شفت واحد البايات واش كانوا يديروا تاع les plumes. C'est un prestige عندهم هذا. Mais bien sûr. الباي باه يهز لك éventail تاع الريش, il a de la valeur عنده كي يهز تاع الريش. Voilà, من تاع الفتله درت تاع المجبود، من تاع المجبود وليت ندير تاع الريش، من تاع الريش وليت ندير تاع القطعه، تاع القطعه، من تاع القطعه وليت ندير دركا في les pochettes باش ندير l'assortiment à fur et à mesure. عندي plein d'idées, j'en ai plein d'idées. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. Ça fait plaisir de voir d'abord quelque chose d'original et puis surtout d'artisanal et qui met en valeur. Ça fait partie Et en plus, maintenant c'est du une patrimoine. Histoire عندنا حنا. Voilà. Il ne faut pas oublier l'histoire نتاعنا تاع حادثة المروح. هذه هي. Et ça fait partie de l'histoire. Donc c'est l'éventail. Et bon, c'est vrai que c'est un accessoire de luxe, mais là, il accompagne quand même l'histoire de l'Algérie. Et c'est ce que vous voulez. Moi, ce qui est bien, c'est que vous l'avez algérien. C'est très algérien, on va dire, hein, il n'y a rien. Pur algérien. Voilà, c'est pur et bien constantinois parce que كاين الفتلة، المجبود، فوق الآخر, donc voilà. Je crois qu'il y a tous les ingrédients. Voilà, الفتله، المجبود، اللويزه، parce que كان بكري كان يديروا كبوس اللويز، يديروا القندوره باللويز. Comme قسمطينه معروفه بالنحاس، زدت لها النحاس. نحاس لا. Voilà, قال لك ما نقدروش كيف comment ça se porte، درت لهم السلسله pour ne pas être gênés، درت لهم السلسله bien sûr. Au fil du temps يعني الحمد لله, ils ont aimé ce modèle وعندي طلبيات عليها بزاف. الحمد لله, voilà. Tant qu'il y a, ça veut dire qu'il y a d'accord, ça veut dire que les gens, ça leur plaît et je pense que énormément. Voilà. Et je pense qu'il faudra peut-être agrandir la fabrication. إن شاء الله، إن شاء الله. On arrive à la fin. Je ne sais pas si on peut rajouter d'autres choses. Yasmine? D'abord, bah, là, c'est l'ambition. Elle s'est agrandie à vous. Maintenant, vous m'aviez dit tout à l'heure que vous étiez ambitieuse. C'est quoi les ambitions exactement de Yasmine? Bon, pour le moment, je suis ambitieuse, bien sûr. J'aimerais bien développer mon travail, pourquoi pas, non, aller loin. Et parce que j'aimerais bien être toujours créative pour donner new ideas. Ah, de nouvelles idées. Voilà. Oui, de nouvelles Je traduis. Idées. De nouvelles idées, pourquoi pas, non. Et à chaque fois, je découvre quelque chose de plus. Ouais. Et améliorer les produits. Oui, Voilà. c'est ça. Et en se basant toujours, je rappelle que vous faites des trucs bio. Tout est bio. Et c'est Tout est très bio, tendance, hein. C'est la nouvelle tendance depuis 2-3 ans. Tout ce qui est bio marche enfin, dans le marché, ça, c'est très demandé, hein. Je crois que vous recevez aussi beaucoup de commandes. Oui, bien sûr. Bon, les produits bio هادو, c'est une culture. C'est ce que j'allais dire. Ouais. وشغل الحاجة الصعيبة في الأول اللي لقيتها, c'est que ماشي ناس كامل تفهم شو هو le produit bio هذا. Bah, expliquez. اها، donc le produit bio شغل يبان لهم surtout كي نخدموه بيدينا et tout، يبان لهم شغل غالي, c'est cher وما فهمتني وما يستاهلش le prix هذا, mais non, هذا شغل نتعبوا عليه حنايا بزاف، فهمتني؟ Eh, je sais que ما c'est. نشريو la matière première غاليه, en plus de ça, des fois ما تكونش كاينه هنايا، يجيبوها لنا من الخارج ونزيدو نتعبوا عليه ونخدمو كيما les savons. ما باش كيما هذا انايا نحكم فيه قريب نص ساعه. ايه، un savon نحكم فيه نص ساعه باه نخدمو. Donc ça prend du temps. Ça prend du temps et puis ça consomme aussi des produits Oui, bien qui ne sûr. sont pas. Très bien. Donc انايا انا الحاجه, le message اللي نحب نوصلو دائما Très bien. Surtout les jeunes تاعنا، نقول لهم il faut jamais perdre l'espoir. Voilà. ولازم toujours سما تكونوا créatifs وتكونوا Et avoir confiance en soi-même. Oui, il faut avoir confiance en soi-même. ولازم تأمنوا بروحكم قبل ما يأمنوا بكم الغاشي. Très bien. Parce que C'est bien, très c'est bien. Important, parce que اذا ما امنتش بروحك نتايا واحد لا راح يامن بك، هذه حاجه. Très bien. هي c'est sûr. Non, mais c'est vrai, hein, s'il faut se convaincre d'abord avant de convaincre les autres, bien sûr, il faut être convaincu. Sûr de soi-même. Bien sûr. Quelque chose à ajouter, Yasmine, encore? Normalement, c'est tout. C'est tout. Oui. Concernant peut-être les élections, Oui, c'est vrai que notre pays, ben, il va y avoir les Justement, élections. انا حبيت نقول لهم باللي لازم تحطوا كيف نقولوا احنا رايكم، لازم تمدوا رايكم. لو كان حتى المهم تمدوا رايكم parce que حنا هما اللي حنخيروا شكون اللي حيحكموا بلادنا، شكون اللي حيحكموا. Donc الانسان يشوف يقرا كل واحد واش يدير واش ويمد رايه هو ثاني، ماشي يدير روحه ما على بالوش ويقعد حيادي، mais لازم يمد حاجه اسمها لازم يمد رايه. كل انسان رايه مهم في البلاد هذه. Oui, bien sûr. Ben, voilà, il ne faut pas laisser les autres s'exprimer à votre place. Il faut aller. Voilà, Bien sûr, c'est tout à fait normal. الاتحاد قوة, comme on dit. Je dis précisément aux femmes, allez voter. C'est tout. هذه هي، لازم تكون المرأة الجزائرية لازمها تكون حاضرة في كل جميع الميادين. هذه هي. Comme elle a toujours été présente aux côtés. Voilà. نطلعوا بلادنا، c'est tout à fait normal. لازمنا نسقدوا بلادنا، لازمنا نوقفوا على رجلينا، لازمنا منها من الراجل. Puis surtout, faut aller pour s'exprimer. Voter, c'est un acte civique. Et puis, il y a tellement de femmes qui ont combattu pour avoir le droit de vote. Il ne faut pas le laisser passer comme ça, je crois. Hein. Voilà. C'est ça. Ben, merci d'abord pour votre présence. Merci. Si vous voulez rajouter quelque chose. Non, le remerciement est à nous. Merci d'avoir nous invités. والله, c'est avec beaucoup de plaisir. Je suis très ravie d'être avec vous. Voilà. Puis, voilà, donc pour Yasmine, merci d'avoir présenté vos produits. Je vous en prie. On vous encourage parce que c'est bien de. Moi, j'aime bien les jeunes qui vont dans la difficulté, qui vont vers la difficulté, qui laissent ce qu'ils ont fait comme bagage, ils laissent leur bagage, leur scolarité et ils vont vers la difficulté pour se faire. Ça, c'est bien. Un challenge. Un challenge, voilà. Et le challenge, il est toujours là. On vous encourage. Merci d'avoir été notre invité ce matin. Pour Madame Bedelmi, eh ben, on prend rendez-vous. On attend que vous nous organisiez القعده اللي قلنا عليها، قعده bien constantinoise، نجيوك ان شاء الله الغراب comme on appelle حنا نقول c'est voilà صالح باي. صالح باي. J'aurais aimé قعده قسنطينيه. ان شاء الله on vous laisse la préparer، نجيو نديروا قعده قهوه العصر، نقعدوا نشربوا قهوه العصر bien عندكم ان شاء الله avec les fleurs. Avec défi porter des éventails تاعي، c'est tout à fait normal، ومرحبا بك عندنا. لا لا، مرحبا بكم عندنا. Merci. Je vous remercie. Je rappelle que Bendilmi El Batoul, eh bien, vous fabriquez les éventails. Vous êtes la seule en Algérie qui fabrique cela et dans un style bien de chez nous. Et c'est bien de valoriser ce genre, eh bien, d'artisanat qui fait la réputation de notre pays. Yasmine, merci d'être là. Et puis, bon courage. Parce que là, je pense que c'est le début d'une aventure. Vous allez voir, beaucoup de gens peut-être vont aller vous contacter pour avoir ces produits. Ben, on vous souhaite bon courage. Merci. Voilà. Je vais vous offrir une autre chanson. Oui, pourquoi pas non. Pourquoi pas non? Parce que tout à l'heure, je me suis trompé. J'ai annoncé Chérif Zaarour, alors que c'était Mourad Laïb, auquel bien, on souhaite un prompt rétablissement. Mourad Laïb, qui est un grand monsieur de la chanson constantinoise. إن شاء الله, كي يبرا ويعود, il se sent un peu mieux, نجيبوه لهنا le plateau. إن شاء الله. Mais on salue aussi Mohamed Chérif Zaarour, qui est une des plus belles voix qu'a connu le Malouf constantinois. Voilà, merci de nous retrouver dans quelques instants après Mohamed Chérif Zaarour avec notre ami, le doyen des dramaturges et des hommes de théâtre de Constantine, Ami Abdallah Hamlaoui. Voilà, à tout à l'heure. يا محمد يا حبيب ربنا الفتاح ملا صلى عليك ملا صلى عليك عكسول الإيمان. باسمك بديت يا خلاق، باسمك بديت يا خلاق، باسمك بديت يا خلاق، يا باسط العطاء. بطر البطور لمجد نبي الخاتم ننظر مقامه بالأرماح. سهل لي يا مول يا مول نعايم ننظر مقامه بالأرماق. يطفى بشوقي ونصير ملازم في روضة الحبيب نبي أبو القاسم صلوا عليه يا عشاق. محمد المفضل سيدنا ابن هاشم. صلوا عليه يا جلاسي الهاشمي الشفيع يوم القيامة. صلوا عليه يا عشاق سيد الملاحظة ونفاسي الصادق المصدق مولى العمامة. حبه سكن وسط حساسي وترك دموع عيني تجري هي ما. في كل يوم زيد تهواسي لنال في المنام من وجدي وسقامة. صلوا علي يا بزيارته تزول وكاسي المصطفى الهادي تاج الكرامة. Alors, nous étions avec Chérif Zaarour, une chanson que l'on offre à nos amis téléspectateurs, mais aussi mon ami Karim Ouabri de Tlemcen qui nous suit, mais aussi tous ceux qui sont en train de suivre ce Bonjour d'Algérie à partir de Constantine. Eh bien, on parlait d'artisanat avec les dames que nous avions sur le plateau. Maintenant, on va parler de l'art, puisque hier, c'était la journée de l'artiste en Algérie. Bien sûr, c'est toujours l'occasion d'abord de se remémorer ceux qui nous ont quittés, les artistes, il y en a eu beaucoup l'année passée. Malheureusement, à cause de la pandémie, de la Covid, on a perdu de grands artistes. Ouais. Bon, la Ralb a dit, bon, c'est la loi de la vie, mais il y a d'autres sont là, و الحمد لله, ربي يطول في عمرهم, et puis qui, à chaque fois, qui nous fassent l'honneur de venir au plateau, comme Ami Abdallah Mlaoui. Pour moi, vous êtes le père spirituel du théâtre à Constantine, و مرحبا بك. C'est trop, c'est trop. Non, bah, Merci, c'est très gentil, c'est très gentil. Non, mais c'est toujours un plaisir de vous recevoir. Ça fait plaisir de vous voir tous. Ouais. À mon âge, et je vois le résultat de ce qu'on a fait في الوقت اللي كنا des jeunes. Et أنا اليوم بهذه المناسبة هذه نتاع اليوم الفنان، la journée de l'artiste, du comédien, ولا de l'artiste d'une manière générale. L'art en général. Général. Tout d'abord, je passe le bonjour à tous les artistes. De l'Algérie et du monde, à travers le monde. Car l'artiste, à cette époque, surtout les Palestiniens, les artistes du Moyen-Orient, surtout les Palestiniens qui sont en train de souffrir une souffrance atroce. Et à tout le monde. Et في هاد la journée هذه, je n'oublierai jamais, jamais nos morts. Les Alloula, ربي يرحمه. Les Kaki, les Mustafa Kateb, les Mustafa Kateb Yassine, les Djilali Ben Abdel Mejoubi, إلى آخره. Il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Bah, on va se remémorer ceux qui nous ont quittés l'année passée. On a vu quand même, on a perdu Abdelhamid Habbati. حباصي هاني رايح ليه هاني جايك عبد الحميد حباصي اسمه تواتي تواتي. رابح رابح. رابح تواتي, il a fait aussi théâtre معنا تسميوه حسن بولخروفي, il est bien malade, je le souhaite Nous إن شاء الله. avons un petit VTR que je vous montrerai tout à l'heure. Hassan qui est malade. Oui, il est bien malade. Nous sommes rendus. Hein. Mohamed Zmouli s'est rendu à son domicile. Je vous montrerai les images tout à l'heure. Mais c'est déjà bien qu'il y ait une journée de l'artiste. D'abord. Oui. C'est bien. C'est extraordinaire. علاش c'est extraordinaire? على خاطر non seulement on se félicite et on félicite tout le travail qui a été fait. Et en même temps, on fait le bilan de notre vie artistique. Qu'est-ce qu'on a fait? Qu'est-ce qu'on a produit comme élément? Parce que la production n'est pas seulement une production cinématographique ولا théâtrale ولا حاجة. Surtout, احنا كنا surtout théâtrale. Mais surtout l'être humain, les jeunes. L'investissement, c'est l'être humain. Exactement. Donc, احنا, la fierté تاعنا, c'est que les jeunes اللي جبناهم les lycées اللي جبناهم وهنا اللي نقول انا dommage, dommage اللي حبسوا ال théâtre في ال lycée, dommage. انا كنت ندور على les lycées pour récupérer les jeunes. Ils sont maintenant des Pour cadres. Détecter les talents. C'est vrai que. Ils sont maintenant des cadres. Non seulement des cadres, يعني كان كما بوغابة عبد الحميد il est professeur en France يقري. الله يبارك. كان يدير معنا فجبدناه من ال lycée يدير théâtre. J'ai donné un exemple عبد الحميد comme je pourrais donner exemple beaucoup de noms que je veux Ah, pas. Ali Issaoui, réalisateur à la télévision, par exemple. La télévision, théâtre. بوبريوة حسن, il est bien Boubriwa malade. Hassan, oui, qu'on salue, notre ami. يعني rétablissement ان شاء الله ربي ان شاء الله يهنيه وربي كل من حسن بوبريوة attention ولا Grand monsieur. Voilà. Donc le théâtre amateur a fourni beaucoup de gens, a fourni beaucoup de jeunes à travers les lycées, à Pas travers seulement les des comédiens, il ne faut pas se tromper, hein, pas seulement des comédiens, mais surtout des artistes Des peintres, artistes. Des musiciens, Exact. Des Très juste. Enseignants, des Très juste. réalisateurs. Les musiciens كيما شاب اللي قتلوه شاب عزيز الله شاب يرحمه، عزيز oui. Oui. Qui a fait du théâtre, oui, on a fait du théâtre Il a ensemble, fait, c'est il a vrai. Commencé avec nous au théâtre tout d'abord, oui, من بعد il s'est lancé في la musique. Mais pour vous dire بلي هاد la journée هادي la journée تاع تقييم le bilan, on fait C'est toujours notre bien de bilan voilà. Et on se demande, nous, donc, à notre âge, qu'est-ce qu'on a fait exactement dans le théâtre, qu'est-ce qu'on a produit, qu'est-ce qu'on a présenté, Qu'est-ce que vous avez laissé qu'est-ce qu'on comme a laissé empreinte, derrière nous. أنا انا نقول الحمد لله انا هذا mon programme par نقول الحمد لله parce que نقول لكم mes enfants. Bah oui, أنا نقول c'est vrai. Oui, نقول لكم mes enfants parce que أنا pour moi ce sont mes amis, non, ce sont mes amis, ce sont mes enfants, ce sont mes frères, ce sont يعني c'était quand je vois le travail fait et je vois le résultat وانا جهة des jeunes animateurs كيما بني هكذا كيما عايش. عيساوي كيما ça fait plaisir. Bien sûr. C'est un sentiment de fierté Attention, qu'on peut pas enlever. C'est vrai, il y a même beaucoup de gens. عبد الكريم سكار جبتو من عنده une troupe في باب الواد جبتو من باب الواد لقسنطينة هنا ودرنا mission pendant quelques jours de formation avec beaucoup, une équipe de jeunes. هذاك الوقت c'était des jeunes très jeunes الى اخره, ils aimaient le théâtre, ils جاو من الجزائر لهنا قسنطينة عندي باه يتعلموا ال théâtre الى اخره. Donc شوف العلاقه وشنو هي العمل هذا كل حنا ما كانش نتكلموا في جرايد publicité والدنيا هادشي كون نديرو. C'est un travail discret. صحيت وين يبان sur scène لما نبداو spectacle لا يبان ال travail تاعنا هذا هو. Donc le théâtre. عندنا deux événements importants qui ont un peu Bah, qui sont un peu délaissés, c'est vrai, il y a le festival du théâtre amateur de Mostaganem. Oui, il n'a pas Qui été à cause de cette Qui était pandémie هذه اللي والله غالب. لا غالب لا غالب لا غالب. Bon, c'est tout le monde, hein, qui est touché, mais Abdullah, C'est c'est pas seulement international. Voilà, ouais. Donc, le festival n'a pas eu lieu. Dommage. Les jeunes n'ont pas parce que, s'exprimer, en fin n'ont de pas compte, en fin de compte, ce qu'on a discuté à l'époque مع سي الجلالي الله يرحمه الله يرحمه بن عبد بن الحليم. عبد الحليم, le créateur c'est parmi les créateurs. Parmi les fondateurs. هو وبزاف الجماعه. Bon, on salue aussi Ben Saber Jamal qui est aussi جمال بن صابر. ربي يجعله Après, il est un peu malade, ثاني نتمنى له ان شاء الله الشفاء. يرتاح وربي يشفيه الى اخره. Ami Abdullah, ben, notre ami Mohamed Zemouli s'est rendu au domicile de Hassan Boulkhrouf, qui est un de vos élèves. Oui, c'est un enfant du milieu. Voilà, donc il s'est rendu et il nous est revenu avec cet entretien très poignant, très émouvant, pardon, de Hassan Boulkhrouf, comédien qui est un peu malade et qui aimerait bien ben, recevoir une aide médicale. Écoutons-le. انا مسرحي قبل كل شيء. على كل حال بديت المسرح مسرح الهوات في السبعينات تقريبا وبدينا نديروا المهرجان نروحوا المهرجانات وخاصة مهرجان مستغانم مع فرقة العمل الثقافي ويترأس العمل الثقافي هو شيخنا عبد الله حملاوي ربي يذكره بالخير. على كل حال وبقينا مع المهرجانات ومع حتى 2000 2000 ولا دخلت المسرح الجهوي من ثم انطلقت المسيره على كل حال المسرحيه ودرت تقريبا 16 عرض معاهم نعم حتى رب العالمين واش حب حكمني السكر مرضت نحاو لي رجلي والحمد لله الحمد لله. هذه في الثمانينات قعدنا تقريبا 15 يوم وحنا تما درنا تقريبا 10 بلدان مدن 10 مدن درنا واحد la tournée تجاوبوا معنا les immigrés بواحد الشيء غريب بالك اول خطره ولا اللي راحوا لهم جماعه والخطره الثانيه رحنا pour enfants الاولاد الصغار واحد المهرجان في اسطنبول وين قلت لك درنا l'accident تقلبنا بال car والحمد لله صارت سلامات. هذيك ثاني الساعه قريب نوصلوا وصلنا وين المهرجان تقريبا وصلنا بقاو لنا بالك نقول لك كنا في داونا في حلبيس وصلنا لوين المهرجان تقلبت بينا ما درنا لا لا غالب لا غالب ولينا داونا اسطنبول قعدنا بالك تقريبا سمانه ومن بعد روحنا لا غالب واش تحب دير حاجه رب العالمين ما كتبتش هذه هي. الخبر اللي جبته لي واللي بيه قطعت لي صلاتي هو مهم الى هذا الدرجه والا خلعت لان قطعت لي صلاتي. راك مسامح يا وزيري الاول راك مسامح. الشيء المهم الشيء الاهم هو وصلنا باللي كاين مسرح في الجزائر اللي يسمعوا به الناس يسمعوا به. Par exemple نعطيك انا الجوائز اللي داو جماعه تاعنا التيانا TRC الاخر جماعه عنابه او منين يروحوا يرافاليو les prix وهذا شيء شرف البلاد. شوف الرساله تاعي هو على الاقل يستحفظوا شويه بالفنانين هادم يستحفظوا بهم شويه. علاه يعني هذه الحاله هذه علاه كي يكون خدام. كي يكون خدام وينتج ويجري ويطلع فوق الخشبة وكذا، الناس الكل تتصل به والناس الكل تشتيه والناس الكل كون تصيب تروح ليه والناس الكل تعيط له في التليفون. كش ما يصرى فيه خلاص خلاص اي تنسى. شوف الناس كل ينساوها، سبحان الله العظيم. تقول السيد هذا عمره exista، il n'a jamais existé. ايه وشو الحالة هذه يا جماعه؟ انا درك صايرت لي، والله صايرت لي جماعة à part وحايد حبابي يعيطوا لي في التليفون الحق، mais الاغلبية والله ما مسامعين بيا يعني بكل صراحه. وكاين اللي منعوا والحمد لله منعوا لا باس بهم، بصح الاغلبية الساحقة راهي تعيش في ظروف مزريه. l'exemple تاع رجلي برك، انا ما نقدرش ندير رجلي، سبحان الله عامين وانا نجري على باه ندير رجلي باه نعاود نطلع على الخشبه. للدرك مازال ما داروش عليا، حتى واحد دار عليا وقال استنى حسن بولخروف هذا نروحوا نشوفوا له رجلو هذه كيفاه. وديما نقولوا الحمد لله الحمد لله، حنا معايشين ناكلوا في الطرف تاع الخبز نقولوا الحمد لله. حبها اللي حبها في هذه نقولها بكل صراحه، حب ندير الرجل تاعي ندير la prothèse باه نولي للخشبه. الخشبة هذه يعني حاجة شغل بني هكا، حاجة تخصني بزاف، حاجة تخصني بزاف. كون ما نطلعش فوق الخشبة ما نعرفش يصرى لي. شغل واحد يلعب الكره ولازمو يدير ماتش يعني، هكاك حنا مسرحيين. والحمد لله على كل حال، كتب رب العالمين وين صارت لي l'accident هذه وش راح نديرو؟ الحمد لله، ديما نقولوا الحمد لله. يا شاعروني، ألقي علي بعض الأبيات من أبيات كوني. حاضر يا أمير المؤمنون، يا أمير المؤمنون، لقد كنت أميرا ولا زلت أميرا للمؤمنون. يا سلام يا سلام. Voilà, Hassan qui lance un cri d'appel, hein, en cette journée. Non, j'en profite pour dire, lorsqu'on voit en Angleterre, ils font des journées spéciales pour leurs grands, les maîtres, tels que Shakespeare, William, tels que les gens en Allemagne, en France, يديروا les Molière, يديروا les journées, des mois et des mois. وين ils Ils mettent en valeur, en valeur les stars. مات كاتب ياسين, il est mort. Mort. مات مصطفى كاتب, il est mort. مات Boudia, un héros, un Che Guevara algérien. Il est mort. Il est mort pour la cause palestinienne. Mais personne ne parle de lui. مات علال المحب اسمه رويشد. رويشد رويشد، alors رويشد il a brillé encore في السينما اكثر من اسمه حسن الحسن، طيب ابو الحسن، عمار وحده اللي عيطوا له فرنانديل. Sur tellement qu'il est comédien, tous ces comédiens, علولة، كاكي, ils ont laissé des œuvres. Ils ont laissé des travaux, ils ont laissé un travail qu'on doit continuer. حنايا مش مات مات علولة مات par exemple, il avait هو وكاكي ils avaient مثلا un travail, l'expérience تاع الحلقة وتاع كذا. الحلقة que j'appelle, les gens ne lisent pas ولا مانيش عارف، يقول لك c'est pas du théâtre. يقراو ال théâtre rond qui existe، يقراو اللي existe مكتوب، المسرح الدائري، ال théâtre rond. ارسطو كي خلق قال لك tout commence par un o, par un zéro, à partir d'un zéro. Donc, les gens ont fait un travail, داروا خدمة. Ça serait bien de continuer dans cette lignée. Et puis, c'est vrai que اليوم on a des intellectuels, on a des gens, on a des gens. هادو كانوا des amateurs وخدموا وقراوا وطلعوا يعني كيما علوله ولا كيما كاكي ولا كيما مصطفى كاتب، علال المحب، كيف سميوه. بزاف بزاف. Non, il y a مجوبي، عز الدين مجوبي. Tu te rends compte, عز الدين مجوبي, comédien parrain نساهم. La comédienne تاعنا؟ سونيا. ها. سونيا. Il n'y a pas que سونيا، نحكيك على الشيبه الله يرحمها، الكبيره فيهم امهم كلثوم. كلثوم، oui. والاخرى اللي دارت accident وراح دير théâtre، راح دير une activité، ما سوا accident هي وفيلالي في ارزو. ماتوا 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 ماتوا. معناتها ال problème اللي عندنا، واش خاسرين لما نديروا une journée nationale commémoration à ces artistes qui ont. C'est pour ça qu'il y a la journée de l'artiste, là, Abdallah. C'est pour ça que, bah, encore heureusement, heureusement qu'il y a une journée. Heureusement. Et hier à Constantine, il y avait, bon, hier on vous a honoré, vous et quelques autres artistes comme Latifa Boulfoul, comme Fatiha, voilà, Fatiha Sultan, voilà. Dans tous les domaines. Voilà, c'est ce qui s'est passé hier au Palais de la Culture Melk Haddad. À l'occasion, eh bien, de la journée de. Et il y a un public qui nous découvre. Il y avait un public qui nous découvre. علاش؟ Parce que le théâtre, ce n'est pas la télévision. Oui. C'est vrai que le théâtre. Voilà. Donc, mais il n'y a que les amateurs du théâtre qui nous connaissent, qui voient les artistes. Mais la télévision, حاجة واحدة أخرى، c'est تاع المسلسلات نتاع كذا. Voilà, il y avait une belle ambiance quand même, il faut dire, au Palais de la Culture. Il y avait une belle ambiance, une rencontre. On a passé une très belle soirée. Voilà. Très belle soirée, avec surtout la présence, hein, c'est important de le souligner, des autorités locales, à leur tête le Wali. Non, c'est important. C'est important, quoique c'est symbolique, mais le symbole, il a son importance. Bah, et vous savez, c'est un soutien de l'État à l'artiste. Exactement. C'est la présence voilà, exactement. Publique. Donc, ça, qu'est-ce que ça donne? Ça donne une importance à cette Cet journée, événement. À ces artistes, à ces gens-là, que vous n'êtes pas délaissés. Est-ce que nous aimons voir à travers le territoire national? Parce que aujourd'hui, lorsque je vois, مثلا نروح للمستغانم ولا نروح لوهران ولا je vois كاكي oublié، تروح بالعباس تلقى كاتب ياسين oublié، تروح للجزائر تلقى مصطفى كاتب واخرين oubliés، ça te fait de la peine. هذا الشيء اللي كان يقول في حسن دركا، c'est vrai. Et c'est valable pour tout le monde, y compris pour nous. Même حنا, même حنا. Moi, sincèrement, ça me rappelle Anton Tchekhov et puis l'adaptation qu'on avait faite au théâtre régional de Constantine, الأغنية الأخيرة. C'est vrai que une fois, quand on quitte les feux de la rampe, c'est l'enfer. Je vous assure. D'ailleurs, je vais reprendre الايامات مع des jeunes pour leur donner la forme جولية. قلت لهم والله Avec plaisir, je sais. Exactement. شوف la pièce نتاع تشيكوف justement. Le chant du Tu te cygne. rappelles وانا جاها le comédien يطلع sur scène ويشوف tous les costumes اللي لعبهم كي كان صغير. Lorsqu'il était jeune, il a joué tous les rôles, tous les pièces, Shakespeare, Molière. يعني il a fait Les grands personnages de des théâtre, il les a grands joués. Personnages et وكان des rôles, les premiers rôles اللي لعبهم, il se trouve en fin de compte Prisonnier, Rien. Des délaissés, délaissés. Rien. Prisonnier de son passé. Exactement. Rien. Il était justement prisonnier de son passé. C'est le mot. C'est le mot. وانا جهال والله، on ne peut pas exprimer ça. C'est vrai. Parce que maintenant, je le vis. C'est vrai. Quand on quitte la scène, eh bien, c'est vrai que le téléphone ne Je sonne vous plus, assure. les médias ne viennent plus. Surtout que C'est tu sens peut-être que ça, tu hein. as les moyens. Que tu as les moyens de donner يعني, à des jeunes apprendre surtout l'interprétation. La الأداء. Somme d'expérience Exactement. que vous avez est encore. Exactement. Surtout lorsque tu vois des jeunes qui marchent mal sur scène, qui parlent mal sur scène. تقول عليه comment, علاش, pourquoi Parce qu'ils ne savent pas الله غالب عليهم. الله غالب. Ils ne sont pas Exact. Encadrés. Donc c'est pour ça que l'expérience Très juste, des très anciens, juste. Des gens expérimentés, c'est. Très juste. Je vais vous offrir une chanson, une belle chanson, histoire de se reposer, parce qu'on arrive dans pas longtemps, hein, bien, au terme de l'émission. Oui. Nora, تغني بلادي الجزائر, c'est toujours une très belle chanson. Juste un moment pour souffler un peu, et puis après, on va essayer de se projeter un peu sur l'avenir. إن شاء الله. الكبر. يا ناس أما هو حبي المفرط، يا ناس أما هو عزي الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، ونقول نقول نقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. يا سايح هيا نتعاهد، ويلا بينا ويلا بينا، نترافق لسيدي راشد في قسنطينة، في قسنطينة. Qui chante la chanson de Ali Maachi et puis la journée de l'artiste est en hommage à Ali Maachi. يا اسماعيل يا بني, cette chanson me rappelle, j'étais très jeune, صغير في السويقه، انا نسكن في السويقه في سيدي عبد المؤمن، وحنا نسميهم الحشاشيه، هما ناس des militants تاع ال mouvement national. Comme par hasard, un petit groupe داير وحاطينه ويبكيو، surtout كيقول بلادي الجزائر. Oui, ça. Je vous assure, ça m'a rappelé ma jeunesse. عديت عليهم هما متخبين من الاستعمار، من فرنسا، من la santé، يدوروا من الناس اللي يديو الخبر، خبرجيه كما يقولوها. Donc والله هاد la chanson C'est un grand surtout هو يوصل في بلادي الجزائر وما يشحقوا بالبكاء. Ouais, l'émotion, تاع les militants, ceux qui aiment leur pays. Voilà. Ça, c'est pour ça que نقولوا الحمد لله. هاو علي معاشي الله يرحمه مات, ça fait très longtemps, mais خلى غنايا. Il a laissé une chanson qui là. شوف بالك يا plus de 60 ans برك اللي سمعتها انايا، plus de 60 ans. نحكي لك انايا كنت très jeune في la révolution، هذاك الوقت هذاك وين بدات الثوره، هذاك الوقت وهم متخبيين بالك في السويقه، حوم عرب حنايا كاين الشوك كذا من بعضهم وكل ما لازم حنا نعيطوا غير الحشيشيه، معناتها حشيشيه تعرف. يقعدوا قصاره يقصروا يقعدوا وحدهم كذا. Donc هما c'est des gens C'est des militants de la cause nationale. الجبل بكل فيها اللي ماتوا الله يرحمهم، فيها قلت لك كيشحقوا. كي تشوف راجل يبكي quand même parce que يقولوا بلادي الجزائر، c'est difficile de dire بلادي الجزائر. يا اسماعيل يا بني، مش يبكي ويشحقوا كي يقول بلادي الجزائر، بلادي الجزائر. Donc شوف la valeur de cette chanson, la valeur qu'a laissé un artiste qui a marqué l'histoire, parce que هذا ما دارهاش البارح. دارها في وقت العصر، في وقت وانا جهه le mot فرنسا تعسو، وانا جهه في ال théâtre ما تقدرش تقول ال texte نتاعك تقولو كذا حتى تمد لهم الى اخره. يعني كانت la surveillance، كانت كذا، ما تهضرش، ما تكلمش، ما تقولش الى اخره. Donc l'artiste كما يقولوا احنا نقولوا في ال théâtre، l'artiste هو المرآة، le miroir. C'est le miroir de la société. De la société. Le reflet. C'est le reflet de la société. S'il ne reflète pas la société, كما يقول برشت، يقول لك lorsqu'on fait une pièce théâtrale, lorsque le public ne réagit pas, il admire un texte, un mouvement, un jeu, un comédien, un décor, une beauté, mais il n'est pas dans le texte. Mais lorsque tu lui poses un problème que vit la société, il s'intègre, il marche avec toi, il est dans la pièce. Lorsqu'il sort du spectacle, il se remet en cause. Pourquoi ces problèmes? Pourquoi on vit comme ça? Et pourquoi, pourquoi et pourquoi? Donc lorsqu'on pose des problèmes, on cherche à comprendre le pourquoi. Ah oui, on cherche pour les solutions. Trouver la Quand il y a solution, des problèmes, justement. on cherche les solutions. Waouh, le théâtre. Waouh, le théâtre. C'est ça, et c'était le théâtre brechtien, c'était faire participer le spectateur dans le spectacle, et c'est l'essence تاع الحلقة chez nous. Exactement. Exactement. وانا جهه تحكي شوف par exemple نعطيك un exemple نتاع بسميوها. Quelle pièce? نتاع بريشت toujours la pièce نتاعو. Le cercle de craie caucasien. اه cercle de caucasien. L'opéra des trois sous. Non, l'opéra de quatre sous, par exemple. واش هي l'opéra de quatre sous? C'est les mendiants, les mendiants, les petits voleurs تاع petits pickpockets وهادو قاسمين الزنقه وهادو قاسمين الزنقه عندهم 30 têtes pointues. واش هو tête 30؟ حنا les problèmes صايرين في الصحراء مثلا هذا من الصحراء نحاول الحمد لله. الحمد لله. ايه donc هو عنده une pièce اسمها 30 têtes pointues كيفاش الجمهور مقسوم على زوج. Non, mais c'est vrai que le théâtre, c'est une partie de la société, c'est la vie quotidienne, ce sont les problèmes au quotidien. Et c'est pour ça que le théâtre est un remède pour la société, parce qu'on se reflète, on se voit. تقرا واسمه كيف اسمه الالماني كيف اسمه حنقول حنا الشيخ الزبير. شكسبير. ويليام شكسبير في la pièce تاع l'amour هذيك. Roméo et Juliette. كي تقرا Roméo Juliette, un problème d'amour. Mais en fin de compte, c'est quoi? C'est un problème de clan entre un village et un village. La fille عايشة من ال village هذاك ولا le garçon من ال village الاخر qui sont opposés. كيف يموت يقول لهم le vieux, le sage هذاك تاع le village يقول لهم واش درنا؟ خسرنا ولادنا. C'est vrai, finalement, c'est ça. Il faut, voilà. Et puis, bon, mais Abdallah, on arrive à la fin. Il faut rapidement. On est entré, on est allé à Roméo et Juliette. Oui, c'est extraordinaire. Voilà, c'est des trucs. Si en résumé un mot pour cette journée de l'artiste, enfin, l'émission, qu'est-ce qu'on نقول لك خويا نقول لك ce que je souhaite que les jeunes ont les moyens, ce qu'on n'avait pas حنا. Les moyens de l'internet. يستغلوه باش يقراو. عندهم اوغستو بوال عنده بيتر بروك عندهم des espaces. Des dramaturges extraordinaires. فاش في la formation, surtout les exercices de formation. Ils ont YouTube, ils peuvent même voir comment interpréter, ils ont tout. Ils Pour l'interprétation, pour beaucoup de choses. علاه مش نقولوا نقراو راح نولي نركب copier, non. Copier, non. باش يعطيك باش تزيد تفتح عينيك للخارج هذا كنا احنا نحوسوا في C'était tellement difficile d'avoir un livre sur la formation théâtrale, l'expression. Découvrit un bouquin في هذوك اللي طواب اللي يتباعوا ب 100 فرنك ب 10 دولار دركا وغلاو دركا voilà, théâtre rond. Le théâtre rond, qui est la forme de الحلقة, qui est le théâtre bien algérien. سبحان الله العظيم, les gens ne lisent pas, les gens ne connaissent pas ces choses. Le théâtre rond, il existe. وليت ساعات en arrière le théâtre grec قلت هذيك واسمو. Ah, mais Abdallah, donc, le discours est tellement là qu'il faudrait, je crois, qu'on revienne un peu, notre émission, à parler de la forme théâtrale en Algérie et de On a eu plusieurs. Ah oui, je crois que non, mais il ne faudrait pas lâcher cet acquis qui a été fait par les anciens comme Alloula, Kaki. Il y avait Alloula, Kaki, Safaram, avec Kaki. Hein. Donc je pense que c'est. Voilà. C'est Il y a Constantine, attention, voilà, Constantine que j'appelle moi le théâtre populaire. Ouais, le théâtre populaire, et c'est là, je crois que. Mais Abdallah, merci d'avoir été ce matin notre non, invité. C'est moi qui vous remercie. Puis je vous remercie, أخويا نتا, je remercie les gens qui m'ont honoré, tous les gens qui ne m'ont pas oublié. Pour nous, vous êtes le doyen du théâtre à Constantine, donc il est tout à fait normal que vous soyez sur le plateau aujourd'hui. Merci. Et puis bonne fête. خويا بابا واش راح ندير؟ Je suis obligé ندير هكا. ربي يسترك عمي عبد الله ربي يطول في عمرك et puis que les jeunes profitent de cette somme d'expérience qu'est عمي عبد الله ne serait-ce que par le contact. Il est encore capable de former des jeunes, de former des formateurs et c'est primordial, eh bien, de profiter de son expérience. Merci de nous avoir suivis. Encore une fois, bonne fête à tous les artistes algériens. Bonne fête, صحا عيدكم. Et puis voilà, il faut pas oublier que bien ça, la vie sans art, eh bien, ce n'est pas une vie. Donc c'est pour ça que l'artiste a sa part dans sa société. Je vais remercier toute l'équipe qui aura travaillé avec moi à partir de la station régionale de Constantine, tous les techniciens, bien, toute l'administration, mais aussi le réalisateur Nabil Yagoubi. Merci à tous ceux qui ont contribué à la réussite de ce Bonjour d'Algérie à partir de Constantine. Je vous retrouve, إن شاء الله, eh bien, mercredi prochain pour un autre Bonjour d'Algérie. إن شاء الله, d'ici là, bien, passez un bon week-end et à très bientôt. Je vous laisse en compagnie d'un artiste qui nous a quitté, الله يرحمو, l'année passée. Eh bien, Zinedine Ben Abdallah, الله يرحمو. Bien, c'est toujours un hommage qu'on lui rend. Voilà. Merci, à très bientôt. شتيه بزاف زين الدين بو عبد الله صح. يا معمر الهوى يا من بلاني بيه، يا معمر الهوى يا من بلاني بيه، وليلي ليلي نقطع سهران فيه، ليلي ليلي نقطع سهران فيه، واللي لماني في الحب نخليه، افهم يا فهيم في هذه القضية في بحر الهوى لعبت يدي، في بحر الهوى لعبت يدي، في بحر الهوى صافرت يا هلا الله يا الله، في بحر الهوى صافرت يا هلا الله يا الله، وانشرت القلوب قداش من حبيب ودعت، يا سيدي وبكيت بالدموع، بالله يا نسيم والصبا عني قل لهم اهلا مرحبا لأهل الوفا والدوام، وبلغ سلامي زين الطيبة، سلامي بالأزكى سلام، غزالي ضياء مقلتي، غزالي ضياء مقلتي، يا نور عيني يا هلال السعود، اشحال مبطول غايبني لابد المسار تعود، اشحال مبطول غايبني لابد المسار تعود، رب بلاني رب بلاني نصبر على حكم القضاء، يا لا لا يا لا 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 لا، رب بلاني نصبر على حكم القضاء، يا لا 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 لا، ولصبري نرجع، ولصبري نرجع، هو محل الرضا، يا لا لا يا لا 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 لا، لصبري نرجع هو محل الرضا، يا لا لا، بالله يا صاحب، بالله يا صاحب، مالي وعقلي قد مضى، يا لا لا يا لا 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 لا.